الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فإخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tigayen do xanuyen do darontaxun cu ka humanten ŋa Alla baane ya da subhana. Bati kamanen tano a do batiyen ga n xawa tonŋun kamma ma ga nta Alla baane ya subhana. Yala Alla ga na tiganden do kisiyen ga bonde wa annabi ɲimmen kamma. A da kadun ko, a da sahabanu, a do sere su wa ga da wara da killen batte nan daga wara kota lagaren ŋa. Axinu fillah, duna dunbire ke taxen ŋuccen noxondi. Hadamaren man pinu ga sironan maxa ni hoburun di hoburun bugumedi, ken ɲana ti tuwaxu ɲe. Alla ga ni nda xa warjaxa tuwaxu nahante, a do tuwaxu mun nahante. Axinu fillah. Ko xa ni haqiran balinŋa. I ga tina da hinna bono, a ga nta hi seda. Ken ga ni sere be, sere be jikkun ga ni ya, bada a ken na xibari kiɲande ɲa yi, bada a raqen na soron po buru ɲa di. Kati da ke dabari, kati da ke ko, kati da ke ɲa, i ti ke an dabari, i ti kundu, i ti kundu. Axinu fillah. Haju wo yi be ga i ti tina soron po burun jate di batte de. Hammi wo yi, ke be ga i ti na soron po burun terinka. Ixwani fillah, Alla ga na axira sire kino da xa yi. E naam. Axinu fillah, an ga ba. Sere su ga ri ni kiɲandindi, a do soron xibarun ŋa na ri, a ga na giran xa yi, a dan xa xibarun ɲa n dagana. Alla ga na tangay do kisiye ɲo da xa dangani bakka haqira loxaxun ŋa, Alla ga na haqira siren kini nda xa yi. Axinu fillah, bire ke wuccen de penni de, ke be ga ma ɲa nanti kati da ke ɲa, kati da ke ko. Be su ni di sirondi, an ga da ke be bonondi kota dangintondi, ho sirondan na wari battendi. E naam. Hadamaren ma ŋa hinu hilli do me naxa, mumini. Bitanjatu benu ga dangantatu yala Alla rini mani ɲa ŋa. An ga waxati be noxondi xa, an tuwaxunta di yala Alla rini mani kite kutu. Yala an ke lini kawo horo ɲa yi ba. Walla lini kawo watunto ɲa yi ba. Xorono na xanen ci so yonkin ci han paxati. O na sadaxan bugandi, o na burugumaxun paxati. O na Alla tigay nemanun kamma subhanahu wa ta'ala. Kubenu hukunton ga ni a do kubenu banganton ga ni. Hadamaren men paxira taxen ŋa Alla tiganden di, an paxira taxen ŋa Alla pinkonnen di. Xoron tuge Alla kamma subhanahu wa ta'ala. Hadamaren men cage dingiran ciro, sere be ga sage katta Alla yi subhanahu wa ta'ala. Axinu fillah, kancilamaxu xa sireni walla kancilami alhalan ga ni alhalan po siren ŋa. Silaminun ga kisi bakka sere be nenen toran ŋa. A dan kitten tora. Komo annabi ɲimmen ga da ko da moxon be sallallahu alayhi wa sallam. E naam, ke ya hay silamin po siren ŋa. An nene tora i ki a silaminun kisi bakka yi. A do i ga kisi bakka an kitten toran ŋa. An tuwaxun na ladi nan tanke ɲa kene seren po siren ŋa silaminun do me naxa. Alla ga no da xa jikkunun ɲa ke yi. Soron ga tangene bakko nenen toran do kittun toran ŋa. Axinu fillah. Bitan binne ɲaana toɲamunden noxondi laxara kota. Toɲamundana na maxa simma nanti Alla ga da muɲe be ɲi wure, ken ni i dangani xeeriya, bal a nan dangani balawun do masibo ɲa yi. Sere be ga da haqqe be raga, haqqi gumen paqqen cagandi katta yi. Alla ga na tangayen do kisiyen ɲo da xa da. E naam. Axinu fillah, tambon ni ho ayi deguyen ŋa da batte. Wuron ŋa xenxontan dangani. Kiyen ɲimme xaxa hammi do jote. Ndin tamballe manna maxa gemu. Ke hamminda joten ŋa tamba gume be su yi. Tambu benu goyi, Alla ga na newen do yurwa ɲo dangano ga tamballemun tambun tukana moxon be. E naam. Axinu filla, duna dumbire ke taxe wucci deppen noxondi. Kawa film pola samunte. Awa ŋalli waxatinu. Mani ga ni kawa film pola samunten ŋa. Bannanga fayini. Miskino ɲa ga yille sadaxanun bugandini. Banna be ga na ɲa fayana ŋa, yala ken paxire wa sadaxa bugande di ba? Ken paxire wa tampinte demande di ba? Alla ga no da xa tangana haqiren po siren kino da xa yi, axinu filla. Ixwani filla. Sere be ga na hinne, hinne na ɲa ŋa, an dangani. Axinu filla, kawa fitana. Soroy gonu ga da xatawun do errerin po xoren dabari, mistake yen po xoren dabari. I kun ga sagontaxu mundunu, dunta, ewa sagontaxu murunu, dundaraxun noxondi. Axinu filla. I gu xoraxun do sagontaxu, an ta mundini dundaraxu noxondi de. A mundini sabariyen noxon ɲa ti. Axi yaxare filla. Yaxarun xoraxun ta munduni dundaraxu noxoti. A mundini sabariyen po siren noxon ɲa di. Alla ga na haqiren po siren kini nda xa suko humantonŋa, axinu filla. Ixwani filla, hadamarenmen condomben ga na kara, ken condombe ra nta xa hinnene. Hinne ga nta sondomme be noxondi, xeeri nta noxondi de. Alla ga no da xa tanga bakka sondon kantaxun ŋa. E naam. Kan kitte xa na no ŋa, kitte ke be siren ga ni, a xeerin ga be n ga ni, a na hanga be n ga ni. Kitte be ga kamunda ga tini hanŋu. Ke kitte a xeerin ga be ni, a ya na hanga be ni. Kitte be ga ni kitti maxa yanxanten ŋa, kitte be gi a ken ga hutini na raga. Ke kitte a na kitten po jasanten ŋa. E naam. Axinu filla. Sondon cire dunke be su, an na ɲaxali. Sondon xaye be su ɲaxali. Xifare sallallahu alayhi wa sallam a ti yaxanji be ga na bugu, ti Allan kanne ɲa yi. I be nta katini ke ɲaxe. Axinu filla. Xoron cimme do junubunun ŋa. O n taxasi o n cimme do laxara yi. O ga da ke be bonondi, o n cimme arjanna, o n cimme jahannaba yi. Sere be alhalan ga ni ke simma yi do ke taxasi, a ɲaxanjinun ga na bugu. An tuwaxu na ladi, i be nta kun ɲaxu bini. Comme annabi ɲimmen ga da ko da moxon be alayhi salatu wassalam. Nxa ɲaana tawhidi ɲa kamma, a do Alla faren sunna ɲa kamma de. Bidiya gume ŋa ni yaxanjin bugandi, xeeri nta noxondi. Hilla kapana ŋa ni yaxanjin bugandi, xeeri nta noxondi. Tawhidi gumen do annabi ɲimmen sunnan goli ɲaŋana, ku yaxanjin ni yaxanji sennu ɲa yi, barke ŋa kundi, xeeri ŋa di. Alla ga no da xa warta xa sondon xaye ŋa, o yaxanjinun ga bakka ti Allan kanne ɲa yi. E naam. Ixwani fillah, na seren daro, ken peti tamayin taxuyi. Innama soro sirun jikku sirey gwani kenŋa. Na seren daro, tamayin taxu hede, na taxa he. Soro siru, i jikku sire ɲani daronden ŋa, leminen do xirsen cuyu, i wasu darono, i go yaxare, i wasu kohumanten darono. Gotin tambali ken cimmayindi tamayin taxu ɲani, ayi, tamayin taxu yi ti a ɲama fahamu. Alla ga na haqilen po siren kino da xayi, e naam. Axinu fillah, waxati danginto hinu benu ga daga nan toxo an ŋa mi kita. An ga na tan nan cimme do kuɲayi, gella go ho a kappan butin xasanŋa. An ken na kuŋara yokki laxa texenten di, an na lenki sirondi. Kudo, an na maxari kume lenki daru ga daga nan toxo. E naam. Axinu fillah, Sere be ga ni i yimme sigi dingirantu. Sigi dingira kebe ga maxa an ga da darjantu, an ga da maqaman ŋari. Hon taxan ken torono soronga kebe konni dan palle. Yala an ke maduŋe junubu nan ca hidanŋa nan na barajen kita. Nxa kan nan pasasu sere be ga tini ke yan pati Allah. Soron cu ɲana ɲaxe ŋure xomi duŋare ɲan ni ho sirumbane a ŋalle. Xa gane sere be garanta nan yampati Allah yi su. Bada an ga hammi do deguyedi a ga gaba. Allah gana tangaye ndo kisiye ɲo daga dana haqira sire kino daga yi axinu fillah. Axinu fillah. Kebe gan jawna hadamaren men dinan bonondi a maxa. Immankaxu muruye a do na tampo bure. Kun jawna hadamaren men dinan bonondi a maxa moxo siri. Sere be ga kanankaxu muriniya. Axi fillah. A ke ɲaxen taxa sere su na hayi mena hambane a ga he. A do sere be natan xoren gani. Anta hammini ti soron perdiyen ŋa de. Ay, i yimme ganta perdini moxon be ta. Axinu fillah. Kanankaxu likki xote. Annabi ɲimme alayhi salatu wassalam a tangana ya soro tammiya kananke. Laxara kotanci sinte ɲellini. An teleŋontaxu nan ŋa sa, walla ɲenge nan palaki. Allah gano daxa tanga bakka ɲenge ntaxun ŋa. Allah gano daxa tanga bakka toɲa munden ŋa. Axinu fillah. Axinu fillah. Ka hongan jawnan ciro ti kebe na me de mati hisiri dabaren ŋa. Na me ɲamari hisiri dabaren ŋa. Axinu fillah. On golli do me hisire ɲeni. Nxa kebe gan pasa su yi, o suna ŋanni o xullu ŋutu katta me yi, ŋanni o xalasinto. E naam. Axinu fillah, xeeri laxe ŋuɲinte ɲeni. Xeeri ngollun gobu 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 ɲana no. Hadamaren me an ken kan xawanna xeeri gora xenŋu ɲanna kentira. An ga xeerin kiɲana Allah kumo ŋa. Axinu fillah. Jikkuma ɲantaxun tagumance yogoni kanŋa langande. Anta gemme haranna daba langa axinu fillah. Allah dan ke nema gabe. Maxa nata Allah gi neman kumana Allah kumo ŋa. Allah gana haqiren po siren kino daxayi, na tangaye do kisiye ɲo daxa dangani. Allah gano junubunun cuka humante ɲampa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.